During this period of uncertainty, we would like to say thank you to all our frontline workers who leave their homes every day so that we can stay safe in ours. We are proud of each and every one of you who go above and beyond to carry out your duties, for keeping us healthy, for keeping us safe. Because of you, we are hopeful for the future. Because of you, there is light at the end of the tunnel. We don't have enough words to express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya. Good evening, everyone. It is my pleasure to welcome you to this program on decoding COVID-19 and vaccination. My name is Dr. Moami Marak, and this program is organized by the National Health Mission, Government of Meghalaya. I hope you have been finding the sessions on decoding COVID-19 informative and educative. Today, the program will be in English and Garo. We will discuss about the various misconceptions versus the reality of COVID-19 vaccine, and we will also be talking about the importance of early testing and early reporting to hospital for treatment. Despite the vaccine now being available in our state, there is still some amount of hesitancy in taking them, although the attitude of the people towards the vaccine is now slowly changing. We have observed that inaccurate information and rumors on COVID-19 vaccine is still spreading widely, and there are various questions and concern around the safety and efficacy of this vaccine. Many people have lost their lives, either at home or on their way to hospital, even before being diagnosed. Therefore, today, we will shed light on the fear, confusion, disbelief, and uncertainty towards COVID-19 and vaccination, and we hope that by the end of this program, all the eligible persons will proceed forward to get the vaccine within the time frame and no one will be left behind. Nisoenggipa sakantikon ia programona rimchaksoa aro sakantinan ia attamni namgipa salamko on·chengna gita sika. Angni biming Dr. Moami Marak ong·a aro ia programko Meghalaya sorkarini National Health Mission ta·ororo ta·rakbee giproroenggipa coronavirus-ni ong·atenggipa sabisi COVID-19-ni gimin talate on·aniko dakna aro ia sabisina tika su·ani gamchataniko uiatna aro seng·gnang porika ba test ka·na re·bana nanganiko uiate talate on·na gita ong·atenga. An·chingni a·doko chu·onga gita COVID-19-ni tika dongoba, bang·a manderangan tikako ra·na jajakuenga, ba ra·na sikuja, aro noko sae donggenchimoba seng·gnang test ba porikako ra·na re·baja. Chingni knani aro ma·siani gitade iarang pilakan kakketko ma·sichenggija, tol·e jangbingbanggipa kattarangko bebe ra·e jajaanirangko man·enga. Iani a·selan bang·a manderang noko ba ramao hospitalona sokna skangan janggi galna nangaona sokaha. Uni gimin da·alni programo chinga dingtangmancha ia COVID sabisini gimin aro tika su·ani bidingo taldapate on·anirangko dakanggen. Aro chinga ka·donga, ia programko nisoani ja·mano pilak jajaani aro kenanirangna aganchakaniko man·gen aro tol·e jangbingbanggipa kattarangko bebe ra·gija bilsi chu·onggipa manderang COVID-19-ni tikako su·na gita re·batokgen, jedakode saksaba tika su·gijagipa mande dongjawa. Da·alo an·ching baksa namnambegipa doctorrang gnang aro uamang an·chingni sing·anirangna aganchake talataniko on·anggen. With us today, we have panel of expert doctors who will be answering to our questions and help us clarify doubts. First of all, I welcome Dr. Kalkambe Sangma. She is a dermatologist working in Civil Hospital Shillong, and she has been working actively in the COVID ward since the pandemic hit our state in the year 2020. We are also delighted to have in our midst Dr. Victoria Momin. She is a senior medical and health officer in RP Chest Hospital, Shillong. And we are also fortunate to be joined by Dr. Alka Flora Marak. She is a medical specialist in Ganesh Das MCH Hospital, Shillong. Thank you for joining me in the program, doctors. And without any further delay, let me start with the questions. I will be asking in Garo, and the same question will be repeated in English for the benefit of all our viewers. We will also be taking live questions from our audience. And da·o joljol anga sing·anirangko dakanggen. Skanggipao anga Dr. Alka Flora Marakko sing·na gita sikenga. Dr. Marak, maini gimin manderang ia COVID-19 ba coronavirus-na test ba porikako ra·e nianiko dakna nangchongmota? Aro sawarang ia porikako ra·na gita nanga, aro iako dakanichi maikai ia pandemic ba sajinma batrikrikaniko dingtangatna gita man·gen? Iani bidingon na·a nisoenggiparangna kan·dike talataniko dakna man·genma? Mitela, Dr. Marak. Ia COVID sabisiko an·ching da·ororo nikenga, giprorogipa, ta·rake giprorogipa sabisi mingsa sajinma sagop, jekon an·ching pandemic ine agana ua ong·enga mo. To ia sabisina an·ching maina test ka·na nanga, maina seng·gnang test ka·na nanga? Maina an·ching sabisiko man·ahaoba, ia sabisini chinrangko mesokkuja ong·ode an·tangtangko saja ine chanchiemingna test ka·gija donga ong·ode, ia indakgipa manderangan jemangan sabisini chinrangko mesokkujaengachim, iamang gipin manderangan sakgipinona altuae batatna man·a uamang ma·sigijaan. An·chingni salanti dongrim rorimanio saksa sakgipinona batataniko man·a man·a. Aro an·ching seng·gnang test ka·emingnaba alamala suspicion ba an·tangtangko saa donga ine suspect ka·emingna test ka·on, iara maiko dakchakana, iara an·chingni early identification ba ia sabisiko seng·gnang rim·a man·emingna, rim·soemingna ia sabisina sana bananiko on·ningna man·gen. Indakemingna ia mandean jean ia sabisiko rasonggri man·ahachim, ua mandeni contact-o donggiparang ba jemangan uani sepango protection gri ba ia mask gangija, jaksuaniko jakkalgija, chel·tanggrike dongemingna simsakaniko jakkalgija dongman·ahachim, iarangko, uamangko an·ching track ka·emingna ba sandiemingna, uamangko sagijagiparangoniko ma·ikate donemingna ia sabisiko batroroaniko an·ching champengsona gita man·a. Aro ia an·chingni India sorkarini mingbonga mongsongbatgipa ja·ku de·ani ba five-fold strategy-oba mingsa mongsongbatgipa bak ong·a, jeon an·ching testing-ko nika, tracking-ko nika, treating, vaccination aro COVID appropriate. Testing-de an·ching an·tangtangko test ka·ani, tracking-de je manderangan ia sagipa manderangming contact dongahachim ba dongrim rorimahachim uamangko an·ching sandiemingna ia giproroaniko champengna man·gen ba transmission-ko break ka·na man·gen. Aro iamangko namgipa sana bananiko seng·gnang on·emna uamangko namgijabatgipa gadoangona sokako an·ching champengrikna man·gen. Aro ian baksa vaccination ba tika su·ani, jerangan bilsi chu·ongahachim, jemangan ia tikako ra·na man·achim, uamang vaccination-ko ra·emingna. Aro COVID appropriate behaviors, jekai mask ganani, saksa sakgipinni chel·tanggrike dongani, hand hygiene ba jaksujringani, sabun chichi ong·bo, alcohol sanitizer-chi ong·bo, aro an·ching ong·katahaon mask, double masking ka·ani, aro indake gathering ba indake jinma program-rang ong·atgiparangko dakgijani, iarangchi an·ching sabisi batroroaniko dontongatna man·a. Aro sawarang iako test ka·na man·a, iako sing·jokon. Jemangan skanggipade jemangan ia sabisi sagopni chinrangko mesokengachim. Jekai be·en dikpretani ba fever jekon agana an·ching. Jemangan be·en sa·dikenga, be·en be·en jomenga ingipako jekon an·ching jakkala mo normal nomenclature-o. Dakemna sko sa·dikani ba gusuani dak gnang ba dak donggija. Basakobade an·ching mikron gitchakaniko nikgen, basakobade gingting changketani ba toaniko ma·sigijani, bibalrangko ma·sigijani, aro nangana bate neng·ani, maming kamko indake dakkujaenggenchim ong·oba ua neng·ani jean an·chingni be·enoni ong·kate uako an·ching ma·siani aro ultimately rang·si sokgijani. Iarang jemangan dakgipa signs symptoms-rang dongachim, aro jemangan da·ororoni gital variant-ode ok re·ani ba diarrhea jekon agana mo. Ua dakgipa mesokenga. So, dakgiparang donggenchimode, an·tangtangko seng·gnang test ka·na nanga, an·tangtangko voluntary, ba an·tangan on·kange ra·emangna chakchikgija an·tangtangko test ka·na nanga. Iana agreba jemangan signs and symptoms ba chin mesokkujaengachim, indiomangba uamang COVID positive patient-ming contact dongahachim, precaution gri. Indakgipa manderang an·tangtangko test ka·na nangchongmota, an·tangtangko sepangbatgipa health center-ona re·angemna test ka·na nanga. Indakeming jemangan biap damsano sordi sagop man·engachim jinma. Test ka·kuja dakmo sordi sagop man·engachim dakgipa biaponi ong·genchimoba re·angpachina mol·molatenga. Aro jemangan a·palchi, Indiani a·palchi, ba Indiaoba ong·jamena. Jerangon COVID bilongengachim, COVID jelengachim. Dakgipa biaprangoni maiba kamna, porina songre re·baengchim ong·ode iamang indakgipa manderangba test ka·na nangchongmota. Aro mongsongbate jemangan vaccine-ko ra·kujaengachim, indakgipa manderang an·tangtangko test ka·na nangchongmota, aro ia an·tangtangko on·kange ra·na nanga iarangko. Aro ia test ka·anichi, ia indakpile widespread testing ka·anichi, ba gimikko test ka·anichi, screen ka·anichi an·ching maiko man·na miksongenga? Ia testing-an ia sabisiko chena amna gitade skanggipa key ong·a. Maina an·ching testing ka·esa sawa saenga, sawa sajaenga uko ma·simingna, sagipa mandeko ma·ekate donemingna, batroroaniko, jelroroaniko an·ching champengsona man·a. Aro iamangko seng·gnang an·ching man·genchim ong·ode, seng·gnang ja·ku de·anirangko dakna man·gen, sana bananiko on·na man·gen. Uamang namgijagipa gadangona sokangjachina an·ching sansona man·gen. Aro iarang baksa vaccine su·aniko an·ching jakkalgenchim ong·ode, an·ching ia sabisi sagopni jelroaniko champengna man·chongmotgen. Aro expert-rangni aganako an·ching knaa ong·ode, tika su·ani ia a·song damsao percent 80 ba 80% batahanode, ia sabisira an·chingko indakpile problem ong·atjawaha ba ia an·chingko indakpile effect ka·jawaha. Unigimin ia vaccination-de nangchongmotgipa ong·a along with early screening and early testing. Mitela, Dr. Alka, nambe talatanina. Da·o joljol anga Dr. Kalkambe A Sangmako gipin question-ko sing·angskana gita sikenga. Dr. Sangma, na·a nisoenggiparangna talatna man·genma, mainigimin an·ching COVID-19-ni tikako su·na gita nangchongmota? Minggipinara sing·anirang bang·a, manderango ia tikani side effects ba jajrenganirang donga, aro jemangan COVID-19 sabisiko man·achim ba namplahachim, uamangde ia tikako ra·na gita nangjane. Iani bidingo na·a on·titi talatna gita man·genma? Mitela Dr. Moni, ia sing·anina. Ia COVID tika su·anira namen nangchongmotgipa ong·a. Maina an·ching ia bilsio COVID sabisini giproro ba jelroaniko nikna gita man·enga. Aro bang·a manderangan jemangan chadamberang, jerangan bilaka wa·saa ba mamung saanirang dongja, uandakgiparangni bilonge saanirangko man·aniko aro manderangni sianirangkoba an·ching ia bilsio nikna gita man·aha aro man·enga. Indake ong·engon an·ching tikarangko su·anichisa iarangko champengsona gita ian nambatgipa chol ong·a. Da·o ia tika su·anira an·chingko maidake dakchaka? Skanggipao an·ching tika su·aniara an·chingni COVID sabisiko man·ninganina altue man·ninganiko komiata. Aro gnigipao nianggenchim ong·ode an·ching COVID-19 ba COVID-19 sabisiko man·e bilonge saaniko man·ani aro siaona sokaoniko champengsona ba iara ba champengsona ba komiatna gita dakchaka. Aro gittamgipao an·ching Ia tikarangko su·genchim ong·ode, sabisini giproroaniko an·ching champengsona aro indake an·chingni noksul songsulni manderangko ia saako man·aoniko naljokatna gitaba dakchakgen. Da·o an·ching bang·a manderangni ia tika su·ani side effect-rangna kenani ba jajrenganirangko an·ching knasona gita man·a. Indiba anga indake iako talatna gita sikenga. Ia vaccine-ara namen safe ong·gipa, jen naljokgipa ba aro effective ong·gipamo ba kam ka·gipa vaccine ong·a. Uni gimin an·ching mamung dake bena jajrengna gita nangja. Aro side effect-rangara bilongen komia ba bilongja, ba maike agangen mild-sa ong·aia, aro dikdiksa salrangnasan dongaia. Dakeming ia side effect-rang jekai an·ching be·en ding·a, be·en neng·a, aro mitamrangde biji su·gipa biapo sa·dikanirang, aro uandake mitam manderangde dake be·enni neng·anirangko man·a. Indiba iarangara dikdiksanasan ong·aia. Uni gimin iarangna jajrengna gita an·ching nangja aro tikarangko na·simang mamung neng·nikani grian su·na gita man·gen. Dakemingna an·ching mitamrangde sing·anirang dongamo jekai COVID man·genchimha ong·ode, uamang ia tikarangko su·na gita nangjawaha dake chanchia. Indiba ian anga indake aganna gita sika, jemangan COVID saaniko man·e nampilahachim, uamangba ia tikako su·na gita nangchongmota. Maina baditana nang·ni warachakani bil ba immunity power mo donga an·ching ma·sija. Uni gimin ia tikarangko su·anichira ia sabisiko man·taina gita ba man·aia. Aro iako man·taigenchim ong·oba, indiba na·a tika su·gimin ong·genchim ong·ode, ia bilonge saaniko aro siaoniko champengna gita dakchaka. Aro an·ching da·ororode nikna gita man·enga, gital gital rokomni virus ba new variants mo ong·katanirangko an·ching knasona gita man·enga. Aro mitamrangde bilongen saaniko, bilonge saaniko ong·atna gita man·a. Ia bilsiode an·ching bang·en dake bilonge saanirangkoba nikaha aro manderangni janggirangba bang·en gimaha. Iarangko an·ching warachaksonade, an·ching an·tangtangko aro bang·a ia manderangko an·ching tika su·anichisa iarangko warachaksona gita man·gen. Uni gimin anga bon·kame dake aganna gita sika, tika su·anirang an·ching sakantini daito ba duty ong·chongmota, an·chingni community, an·ching an·tangtangkosan ong·ja, indiba an·chingni community-ko ia sabisioniko naljoke rakkina ba warachaksona gita. Mitela. Thank you, Dr. Sangma. But for the benefit of the viewers, I would want to ask you this in English also. Can you tell our audience why vaccination against COVID-19 is important? Can you please summarize on that? Okay. Yeah, I can telling in Garo. We all know that this year the virus is spreading very quickly and it is affecting even the young and the healthy people. So we really need to act fast to tackle this COVID-19 infection. And the best thing that we can do to protect ourselves, our families, and our community is to get ourselves vaccinated. Now, why do we need to get vaccinated? Now, number one, this vaccination can significantly reduce the risk of getting infected with COVID. And secondly, it can help prevent death or severe infection, even if one gets COVID infection. And thirdly, to reduce the spread of virus and help protect our family and the community. Now, most of the people are scared of the vaccine side effects, but we must understand that the vaccine is safe and effective. And the side effects from the vaccine are mild and they last only for few days. Now, the common side effects are fever, pain at the injection site, then fatigue or body ache, and some side effects such as fever are the signs that your immune system is fighting the vaccine. So it means that your immune system is working. So again, there are people who think that their natural immunity is strong enough to fight the virus and the infection. And people who have been infected with COVID with the virus before, they do not need to get vaccinated. But now I would like to say or stress on that, that you should get vaccinated even if you have been infected by the virus or you have got infected with the COVID-19, because even for few reasons. So the number one is, like, we can't predict who will or will not get the severe infection. And in fact, now we, as I have said, that many young people and healthy people without any underlying disease also, they have got severely affected by COVID-19, and we have seen so many people losing their lives. And even if you have COVID before, you can get reinfected. And then thirdly, there are new variants of the virus are emerging, and some of which can be very, very infectious. And so we can stop this by only getting ourselves vaccinated as soon as possible. And lastly, I would like to say that we all have a moral duty to get vaccinated for our community. Thank you. Thank you, Dr. Sangma. Now we're going to take a short break and please listen to the health message. Oi, nang·pa. Angade amjaengjok mijalonin be·en indakpile an·sengjaenga. Aro be·enba indakpile neng·enga. Mai ong·a? Angade be·en ding·srikenga. Aro sordi gusu man·enga. Angko check-up ka·e nio namgenkon. Het sala! Inaba check-up ka·na nangama? Iara bilsiantin sordi gusude dongchimaiaba. Wachi kari sokjokode. Check-up ka·na nangjamaija. Indin namangaigen. Na·ade ia kattako aganan salgittam ong·pilengjokde. Ayo, angade neng·engjok tusina ikuna. Oi, nang·ma! Nang·ma! Oi, ia me·chikde mai ong·jok? Oi, nang·ma! Oi! Mai ong·a? Nang·pa. Angkode hospital-o ra·namainokon. Angade amjaengjok. Uano angna ASHA-ni number donanggipa donga. 14410. Bano? Ua angni bag-o. Hello? Angni dakguala gita na·simang dakpanabe. Na·rani gusuode, be·en ding·ode, ok riode, nenggokode, sre, toa togijako ma·sijaode, gingting, maming bibako man·jaode, rang·san an·tangko sakgipinoni chel·e dongatbo, aro COVID-19-ko test ka·e nibo. Noko dongo maiba, rokomgni dakgipa mask-ko ganrongbo. National Health Mission, Government of Meghalaya. Da·o joljol anga Dr. Victoria Momin-ko skangskana gita sikenga. Dr. Momin, an·o donggipa me·chikmarangba, ba jemangan okko kena chanchissamsoengachim aro bi·sana sok ba choko kanenggipa ma·giparangara tikako ra·na gita man·aigenma? Aro minggipanara COVID-ni tikana bi·sa ba·atgijani gimin bang·a bang·gija jangbing banganirang donga. Na·a iani gimin nisoenggiparangna agan ku·patianiko dakana man·genma? Mitela Dr. Mowari Marak. Good evening, everyone. Ia nambegipa attamni salo anga gimik nisoenggipa sakantina ia nambegipa salamko on·na sikchenga. COVID-19 tikako su·anio ka·mikenanirang aro uisetanirangni a·selsa indake manderangna jajatanirang sokbaenga. Uni gimin, iani gimin nambate aro talbate sakantikon singsandina gita anga na·simang sakantikon didina sika. Ia COVID-19 tika su·anichi darang mandena me·a ba me·chik ong·chong, infertile ba bi·sa man·na gita champengani donggen ine jangbing banganirang ong·chongmotja, maina iana maming scientific sakki dongja. Batesa, ia tikako su·aniara a·sel nangaoniko cheltaksoa gitasa ong·a. Maina ia tikako name sandie aro nie dakani ba scientific research ba testing gnangsa tariaha. Uni gimin ia tikako su·anio maming jajrengani gri pilakan su·na man·gen. Government of India ia tikako su·na gita bil gnange aro namnike bi·sana sok kanenggipa ma·ana aro uni dena maming dakeba kenani aro jajrengani dongna nangja ine uiataha. Maina ia COVID-19 tikako su·anio ma·a aro dena kenani dongani maming scientific sakki dongja. Bi·sarangko dingtangmancha sangipa doctor-rang ba an·ching English-chi pediatrician ine agana. Uamangni aganani gitade, ia COVID-19 tikako ma·ana su·anio bi·sana aro bi·sana batesa ia saoniko chelchaksona gita ba immunity-ko bariatna gitasa ong·a. Uni gimin sokkanenggipa ma·giparang maming jajrengagri ia tikako su·na man·gen. An·o donggipa ma·giparangna ia COVID tikako su·ani bidingo chu·onga gita sandianirang dongkujachim. Uni gimin an·chingni Meghalaya sorkar, sorry, ia Government of India ba India sorkar ia tikako an·o donggipa ma·giparangna on·kujaengachim. Indiba July-ni 2 tariko Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, ia tikako an·o donggipa ma·giparangna su·na gita man·aigen ine agantalataniko ba didiataniko on·aha. Ia tikako ra·o ma·giparangna namgni bang·batani gimin India an·o donggipa ma·giparangnaba maming neng·nikaniko ra·bajawa ine batesa ia tikako su·china an·o donggipa me·chikrangna ia COVID-19-oniko chelchaksoa gita ong·gen ine uamang parakaha. An·o donggipa ma·giparang ia COVID sabisiko man·genchimode haida baljime saako man·naba gnachim ba oko dongenggipa bi·sana kengnirang ba namgija ong·anirang dongnaba donga. Uni gimin sakkirangko man·e aro chu·onga gita sing·sandianiko dakani ja·mano Indiani sorkari ma·giparangna ia COVID tikako su·na gita man·aigen ine talate on·aha. Angni a·bachengo aganani gita ma·a sokkanenggipa aro jemangan bi·sa dongna sikengachim aro nokdang ba·ku dakna am·engachim aro an·o donggipa ma·giparang uamang sakantian jajrenggija ia tikako su·na man·gen. Mitela. Okay, mitela, Dr. Momin. What I was asking Dr. Momin is that there are a lot of concern among women on infertility and COVID-19 vaccine. So, and also they are concerned about the vaccination being safe for the pregnant women and breastfeeding mothers. So, Dr. Momin, can you please tell our audience about this? These are just rumors of misconceptions. There is no scientific evidence to suggest that COVID-19 vaccination causes infertility, either in both men or in women. The vaccines have been found to be safe and effective because these vaccines have gone through rigorous scientific testing and research. In fact, the Government of India has given its approval to administer this COVID-19 vaccine to all breastfeeding women who wish to take the dose. Most of the pediatricians have said that it may be even beneficial for the baby by building relative immunity to the child. Earlier, pregnant women were not recommended to take the COVID vaccine because we do not know what the effects of the vaccine would have been on the pregnant mother and the child. A national consultation on the matter was held in June, involving the representation of the state government, medical colleges, FOGSI, NGOs, and other partners, and they unanimously welcomed the recommendations of the National Technology Advisory Group on Immunization to vaccinate pregnant women on COVID-19. And on June, sorry, on July 2nd, the Ministry of Health and Family Welfare and the Government of India have recommended this vaccine that they can vaccinate pregnant women. First of all, I would like to say or state why this COVID vaccine is being recommended for pregnant women. Most pregnant women will be asymptomatic at first or may have a mild disease, but their health may deteriorate rapidly, and that may affect a fetus or the unborn child. Therefore, it is important that a pregnant woman takes all the precautionary measures like wearing a mask, maintaining social distancing, washing her hands regularly, and along with the necessary COVID vaccine. Therefore, I would like to recommend all the pregnant women to kindly consider taking the COVID vaccine. And as I've mentioned at the beginning, the COVID-19 vaccine does not affect fertility for a woman to get pregnant, or any breastfeeding woman, or a woman who intends to start a family, or a pregnant woman. So all these groups can safely take the vaccine. Thank you. Thank you, Dr. Momin. It is indeed a great news that now the vaccine is safe even for the pregnant women. Now we'll be having a live caller. So can we have the live caller, please? Hello. Hello. Sakanti doctor-rangna nattongnam, aro mitela somoiko on·anina Dr. Mamiko. Dake angaba mingsa sing·aniko sing·na gita sikenga. Angaba vaccination-ko ra·na gita sikenga. Indiba ango an·sia adita jajanirang dongenga. Maina anga 2017-o stroke ong·aha. Aro stroke ong·ani ja·manode anga medication ong·enga. Aro dake da·o anga sam minggittamko jakkalenga. Ua samrangara ong·jok Nuhenz, dakenba Levigress aro Ecosprin 75-ko anga da·o samko jakkalaniko dakenga. Nenguni ia samko jakkalengon angara vaccination ra·na gita man·agenma? Ka·sapae angna talatna gita man·genma? Mitela. Mitela, Eliza Sangma, da·o nang·ni sing·aniko anga Dr. Alka Flora Marakko aganchakatode nambegen. Good evening, Eliza. Nang·ni skanggipa nang·ni sing·anina nang·ko mitela. Aro angni aganchakanide ian, na·a stroke man·jokchim, una na·a sam ringengachim. Na·ade ua category ga·aka jemangan iako ra·na nangchongmota aro man·chongmota. Maina jemangan sabisi dongchapachim uamangnade vaccine su·anian ja·man ja·ona na·songna protection gita ong·gen. Aro je samrangko na·a da·o jakkalengachim mo, jerangko anga knarikjok. Uarang maming gita nang·ni vaccine-ming interference dongja. Nang·ni vaccine su·aniona maming gitaba namgijaniko ba jajrenganiko ra·bajawa. Unigimin na·a jajrenggija vaccine-ko nang·ni sepangbatgipa center-oni su·epa. Mitela. Eliza Sangma, nang·ni sing·anirangna aganchakaniko man·aha ine anga ka·donga. Da·o an·chingna aro saksa phone ka·enggipa donga. Uko an·ching joljol aganchakangna bini sing·anirangna. Can we have another live caller? Hello. Hello, hello, Mr. A.M. Sarkar. Hello, doctor. Hello. Hello. Yes, hello, A.M. Sarkar. We can hear you. Yeah, the volume is very low. Okay. So, my name is Mr. A.M. Sarkar. I am a paramedical staff here in Shillong, District Medical and Health Office. So, madam, regarding the vaccine, one of my cousin brother, in the past, he had gone for angioplasty, heart angioplasty. So will he be safe if he takes the vaccine? Thank you, Dr. Sarkar, for that very good question. And I would ask our medical specialist, Dr. Alka Sangma Marak, to again answer to his question. Good evening, Mr. Sarkar. Yeah, in regards to your question, your cousin who has undergone angioplasty, he is in fact a perfect candidate for the vaccine because he has comorbidities and the vaccine does not interfere with any of his angioplasty medications. In fact, it will do him more good than harm. To I would suggest, I would recommend you give him the vaccine at the earliest, because people with comorbidities are the ones who are to be taking the vaccine as soon as possible. I hope that answers your question. I hope, Dr. Sarkar, you have found your answers. Thank you, Dr. Alka, for answering to his queries. And now, while we are waiting for questions from our viewers, I think we can take on some questions which were asked in the previous sessions but could not be answered due to lack of time. I would want to ask Dr. Kalkambe Sangma that can people with food and medicine allergies take a COVID vaccine? Dr. Sangma? Yes, those who are allergic to food or medicine can also take the vaccine. Now, most of the people who have these allergies are mostly the skin allergy. Then some people, they have a food or for the pollens or even some environmental allergies. Now, we have to understand that these allergic reactions are of two types. One is mild and the other one is a severe allergic reaction. Now, when we say mild, we will have some itchy red spots on our skin, which will go after some time. Now, severe reactions is when you experience, you know, sudden breathlessness, and some people, they can have a swelling on the mouth or the tongue, and suddenly they will feel breathless, and there will be sudden drop in the blood pressure. Now, again, these mild allergic reactions can have a acute, that means meaning they can have allergy at that present moment, which lasts for few days. And the chronic allergy means which are for lasting for a long time or having for a long duration. Now, if you have an acute allergy at the time of your vaccination, I would say that you can defer your vaccination till you recover after taking your medicines and getting recovered. And if you have a chronic allergy, as I said, ki if you are having for a long time, and at the time of your taking vaccine, you don't have any signs or symptoms of your allergy, then you can go ahead and take the vaccine. Now, if you have a history of severe allergic reaction in the past, still you can take the vaccine because you may not get the same reaction to the vaccine. And so far, the vaccine is safe and there's no adverse effects have been reported. So, however, for those who are having severe allergic reaction and even for others also, we encourage those who are vaccinated to remain in the vaccination site for 30 minutes for observation. Thank you. Thank you, Dr. Sangma. We are having another live call on the show, so we will get to that. Hello? Yeah, my name is Sylvia. Saya Dr. Victoria Momin da·o talataha. Ma·giparangba da·ode vaccine ra·na man·aiaha ine nimin. Indiba mingsa clarification-ko anga sing·na sikengachim. Ma·gipa pregnancy, nang·ni high risk pregnancy ong·ode, unora ia tikako su·na man·genma? Aro ma·gipa comorbidities dongakakode, dongchapode, aro high risk pregnancy ong·ode, unora ia tikachi su·anichi mamungba side effect dongangjawama, ukosa sing·na sikengachim. Mitela. Mitela, Mrs. A. Sangma, nang·ni sing·anina, aro anga Dr. Victoria Mominko request ka·atenga, ia nang·ni sing·anina aganchakaniko on·angna gita. Attamnam, Mrs. A. Sangma, nang·ni sing·anina mitela. Nang·ni aganani gitade, ia high risk patient-ara high blood pressure-ko miksongengama? Diabetic, high blood pressure, aro maiba first trimester, aro maiba ia high risk maiba pregnancy. Bed rest-o dona agana. Okay. Ia pregnancy-na su·na gita government-ni aganani gitade, actually, English-ni aganani gitade, ua maiba, mai machim, da·o study ong·kuengamo, mijal mangmangsa bisong approval on·aha, mijal 2nd July-osa approval on·aha. Indiba je manderangan ba je ma·aan high risk ong·achim, uana su·na gita, su·o nambatgen ine ia an·chingni government ia daiko on·aha. Na clear ong·aiahama? Ma, Doctor Alka, na·aba iako on·titi talatna man·genma, Mrs A Sangmani sing·anina? Mrs A Sangma, na·a knaengama? Doctor Alka? Hello, Mrs A Sangma. Is she still online? Yeah, I'm still live. Yes, she's still online, but she's at the net. Yes, sing·aniko aganchakna gita. Actually, ia vaccine-ni benefits outweigh the risks, no? Saksa pregnant lady-ko an·ching chanchibo, an·o donggipa ma·gipa saksa an·ching immune compromise ine chanchina man·gen. Mo, jean aro indaka situation-o, bia COVID-ba man·dapna nanga ong·a ong·ode, vaccination gri, without any protection. Unode bina, ua pregnant lady-na, ua an·o donggipa ma·gipana risks batenga. Uni gimin, ia vaccine-ko ra·na nangaona ga·akenga. It is important that she takes the vaccine because with the comorbidities, she is in risk of having a more severe infection if at all she gets the disease. Maiba dake rasong grianichi bia ia sabisiko man·na, ia bini sabisi gimikni kosako iako man·dapna nanggenchimode, ia an·o donggipa ma·gipana kenna nangbatsrangani ong·gen. Uni gimin, sepangbatgipa health center-ni re·angchengemingna na·a uni doctor-ko grongchengna man·gen, doubt dongkuenga ong·a ong·ode. Indiba doubt grian maming jajrengani grian su·nade man·nade nanga. Aro nangaba nangchongmota. Maina ia ua an·o donggipa ma·gipana namgnikosan ra·bagen, namgijanikode ra·ba ingipa sakki dongkuja ba test uamao ka·giparango maming side effects dongna nangakode, donga ingipade dongja. Uni gimin ra·na man·o nambata, indiba doubts dongkuenggenchimode, an·tangni sepangbatgipa doctor-oni re·angemingna, an·tangni situation-ko explain ka·emingna, ia vaccine-ko ra·na man·gen. Indiba ra·na man·ode nambata. Maina risk-na bate benefits bata. I hope that answers the question. Mitela, Doctor Alka, nambee talatanina, anga bebera·a, bia bini sing·anirangna aganchakaniko man·aha ine. Da·o an·ching dikdiksa break-ko ra·angna, uni ja·mano joljol an·ching manderangni sing·anirangna aganchakangkugen. Janggini rama nang·gijakon, namgija sabisiko chelchaknaba nang·gijakon. Jang·sujringe mask-ko gane rongtalantale, jinmao rogija an·tangko dingtang simsake. Ong·gija koborrangko knajana, tikako su·e hai warachakna. Corona jatbasija, kangal cha·a siata, donga somoi cheani, damsan ja·ku de·achi kenagri knalna, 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 kenagri knalna, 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 knalna for better tomorrow, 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 tomorrow for better tomorrow, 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 kumonge talatbo, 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 onatbo. National Health Mission, Government of Meghalaya. Welcome back. And now we will be taking questions from our audience. We have with us Mr. Simon George, and he wants to know, Doctor Alka, double mask ganeming COVID positive ong·gipa mandeko grongna man·ora naljokani dongama? ine bia sing·atenga. Thank you, Mr. Simon George Marak, nang·ni question-na. Double mask mangmang ong·gija. Double mask-oni kingsade N95 ong·na nanggen. Aro na·a grongna i·anggenchimoba, at least 6 feet chel·aoni, ba una bate chel·aoni ua mandeming golpo ka·nade man·gen. Indiba uamangni sepangchi i·angna man·jawa, uamangko dangtapna man·jawa. Chel·aoni golpo ka·emingna aro maximum 15 minutes, ba less than 15 minutes exposure ong·ato nambatgen. Aro as soon as na·a ua biaponi ong·katangaha, you can, je an·ching COVID appropriate behavior, an·ching hand hygiene donga, mo, sabun chichi jaksuani ba alcohol sanitizer jakkalani, iarangko jakgenchimode risk komia. Indakomangba, I would rather, angni aganako ra·genchimode, uamangko sal 10 tom·tom noko neng·takna on·chengemingna, sal 10 jamno uamangko grongna i·ango nambatgen ingipako anga agangen. I hope that answers your question, Mr. Simon. COVID sagipako grongna i·anggenchimode, chel·aoni grongo nambatgen, mask-rangko name ganemingna. Dr. Alkani agana gimin gita, chel·aoni ba open space-o gronga ong·ode, mamungba ong·jawa, indiba na·song distance-ko namen maintain ka·na gita nanggen. Aro da·o an·chingna saksa viewers sing·atenga, Selina Marak. Doctor, be·en ning·o aro skin-rango allergic donga aro pressure, sugar dakgiparang dongora, tika su·na man·genma man·ja, on·tisa talatode mitelbegen. Dr. Kalkam Sangma, iani gimin aganchakatna man·genma? Pressure, sugar dakgiparang dongora. Oh. Oe, be·enni ning·o allergic donggiparang, anga da·si iko English-chiba aganataha. Da·o iko anga Garochi name aganatgen. Skanggipao ia allergic mo, ia allergic-ara, an·chingni allergic reaction-ara bang·a changon skin allergy ka·kitanirang ong·bata mo. Aro mitamrangde, maina agana an·chingni pul bibalrangni pollens uarangnaba allergic ong·na gita man·a. Saobarangde haida samrangni a·sel, skin-osa ong·katgen allergic-de, indiba samrangni a·sel, ba na·a dingtang dingtang environment-ni ba cement, ba uandake nickel, dingtang dingtang uarangnaba allergic ong·na gita man·aia. Da·ode ia allergic-ara ge·gni rokom gnang, ge·sara mild form ba bilonggijagipa aro ge·sade severe ong·gipa, jekon agangenchimode bilonggipa severe allergic reaction. Unosa iarangde pangchakgen mo. Uni gimin mitamrang jekai ba bilonggija ba mild reaction, allergic reaction-rangde, na·a be·eno ka·kite dikdik sanasan uarangde indiba dongaigen, indiba ka·kite gitchak gitchak dake dakgiparang donga mo. Indiba jensalo chinga severe allergy reaction ine agana unode na·a ku·chilrang boa ba gitokrang ra·rao ba boemingna na·a rang·sinarang man·jawa, aro uandake suddenly nang·ni haida blood pressure-rangba tang·onaba gnang. Ukode severe allergic reaction ba anaphylactic reaction mo. Uni gimin, na·a nang·ni allergic-ara severe ong·gipama, mild ong·gipa, ukon na·a uichengna nanggen mo. Aro ia dakgiparangba na·a, da·si anga English-chiba ukon aganataha. Na·a iarangko vaccine ra·na skang iarangko ma·sina gita nanggen aro severe reaction ma, nang·ni maiba allergic problem-ara mild. Aro ge·sa dongtaia, mild ong·genchimoba na·ara nang·ni allergic-ara na·ara acute phase-oma, jekon agangenchimode, da·o nang·a, da·o gita somoi na·a allergic ong·enga. Uako ba uada dikdiksa somoirangnasan ode dongaia. Uandakgipa allergy ba ru·uta bilsirangna na·a ia allergic problem ong·baengaha, gisep gisepsan na·a man·aia, iandakgipa problem mo, ukon chronic allergic reaction mo, chronic allergy problem. Da·ode acute allergy na·a da·o ong·genchim ong·ode, unode na·a vaccine su·aniko na·a dikdiksana dontongchengna gita nanggen, aro na·a uarangna nang·ni allergic problem-na samrangko ra·e namatani ja·mano, nampilani ja·mano na·a mamung jajrengani gri vaccine-rangko su·na gita man·aigen. Aro ia chronic ong·giparang jemangan ru·utarangna ia allergic-rang ong·engachim uarangde su·na gita man·aigen, mamung jajrengani dongja. Andakeming jemangan batanggimin somoirangoba past history-o severe allergic reaction donggenchimomangba, uamangba ia vaccine-ko su·na gita man·aia. Maina ia vaccine-ara safe ong·a, aro da·o dipete nike adverse reaction-rangko an·ching knana man·kuja aro dongkuja. Unigimin iarangko su·na gita man·aia. Indiba mingsara ong·jok na·a ia vaccine-ko ra·engon, na·a minit 30-na observation-o dongna gita nanggen, maina bang·bata severe allergic reaction-rangan within 30 minutes-osa ong·batamo, 30 minit, 30-ni giminsa gisepo ong·bata. Uni giminsa da·o an·ching vaccine chu·engoba na·simangko minit 30-na observation-o donenga. Aro ia dakgipa vaccine center-rangora an·ching doctor-rang donga, na·song reaction-rang ba allergic problem-rang donggenchimoba, iarangko handle ka·na an·ching doctor-rang donga, nurses-rang donga. Uni gimin na·song mamung jajrengani gri ia vaccine-rangko su·na gita, ra·na gita man·aigen. Aro mingsara bini sing·anira sugar dongo su·na man·genma ine mingnamo. Da·si an·chingna iko ia medical specialist-an aganataha, na·a sugar problem donga ong·ode, you are the right candidate. Uni gimin na·a su·na gita man·aigen, maina ia sugar-de ia nang·ni comorbidities ong·animin na·a su·chongmotna nanga, aro ian na·ani ian first priority-ko ra·e su·na nanga gita man·gen. Mitela, anga chanchia clear ong·aiahakon. Aro saksa Francois Marak indake sing·atenga. Doctor Alka Flora Marakni agana gita, sai namko COVID check ka·gijaan namaigen indiba mande an·tangko bilakatna nangskaa. Nang·ni agana gita saiming nampiljok COVID check ka·gijaan. Namaide indiba an·tangko bilakatna nangskaa. Anga bini question-ko bang·e ma·sijaenga, name rongtaljani gimin. Doctor Alkana ma·siengama bini seatako? Angni gitade bia COVID saiming Saangachim kon hoe, saangachim dakemingna check ka·gijaan. Nampilaakon, nampilaakon. Aro indiba check ka·gijade, an·tangko COVID. Maike bilakatgen ine da·o bia sing·engakon COVID saani ja·mano. Okay. An·tangko bilakatna gitade uan an·chingni dakrong bewal gita regular exercise ka·na nanggen, dakpre biljime exercise ong·ja. Normal exercises, walking, power walks, walks ka·na man·gen, alamala noko steps donga ong·ode uarangko changgni changgittam up down ka·na man·gen, not rigorous exercise. Indakemna an·tang cha·ani ringanio simsakna nanggen, hydration maintain ka·na nanggen, an·tangni chi ringani ba chi dakgiparangko ringako an·ching bang·atna nanggen, hydration maintain ka·na nanggen, an·tangko ran·atna nangjawa. Indakemingna fresh fruits, fresh vegetables, cha·ani ringani simsakemingna an·tangko bilakatna man·gen. Anga ka·donga, I mean, I hope, yeah, answers that question. Sebati Sangma indake sing·atskaenga. Doctor, ka·sapae iakoba talate on·pabo. Je mandean PCOD saa donggiparangara ia bijiko COVID vaccine su·na man·aigenma, na·simangni iani giminba uiataniko on·pabo. Mitela indine ua sing·atenga. PCOD donggiparangba ia vaccine-ko ra·na gita man·gen nama? Man·chongmota. Mamung jajrengani dongja, mamung jajrenga gri, mamung kenani gri, na·simang re·angemingna an·tangko su·e bana man·gen. Mamung jajrengani dongja. Mitela, Doctor Alka, Sengsil D Shira indake sing·atenga, doctors, ia tikako su·nara, su·na skang skin test ka·na gita nangjama? Maina mitam vaccination center-rangode mamung check-up ka·agri saa donga donggijako sing·anirang ba test ka·anirangko dakja su·jolaia. Doctor Momin, iana aganchakatskana gita man·genma? Doctor Momin. Mitela Sengsil D Shira, ia nang·ni sing·anina, je COVID vaccination center-o na·a re·anggenchim, Doctor Mominni network namjaengakon, Doctor Sangma, na·a iani gimin aganchakatskana man·genma? Ia tikako su·na gita an·ching mamung skin test ka·na gita nangja. Maina anga da·sin aganaha, iara bilongen safe ong·a. Aro na·a ia vaccine su·na skang mamung dakgipa skin test ka·na gita nangjawa. Da·si anga allergic-ni giminba aganaha, haida nang·ni jajrenganira iako skin test ka·gija su·genchim ong·ode allergic-na kenengnaba gnang. Indimangba angni da·si aganaha gita mamung jajrengna gita nangja. Aroba wasanba ong·ja na·simangkora in 30 minutes-nade observation-o pangnan dongna gita nangaba mo. Uni gimin ia 30 minutes-o na·song mamungba reaction-ko man·jagenchim ong·ode, na·simang jajrengna gita nangja. Da·o dipet chingni man·soani gitade darangba mamung complain-ba dongja. Na·a be·en on·titi ka·kitgenchim ong·mangba, uarangde na·a da·o gita na·song cetirizine ba antihistamine dakgiparangkosa ringe nampilna gita man·aia. Ba at the most severe ong·titi bang·kala ong·ode, unode na·song chinga prednisolone-rangko on·na gita man·a. Indiba ia center-rangora an·chingara doctor-rang donga, nurses-rang donga, any reaction ba na·song ka·kita, be·en ka·kitarangko chagronggenchim ong·ba, iana jajrengna gita nangjawa, doctors-rangan iarangko manage ka·na gita man·aigen. Uni gimin mamung skin test ka·mitan ia tikako su·na gita man·aia. Mitela, Dr. Sangma, nambe talatanina. Shalim Manda Sangma, SMS indine sing·atskaenga. Positive man·ani gimin isolation matchotani ja·mano RAT test ka·taina niam dongjama? Mijao angni isolation matchote ka·taina am·ora ka·na jechaka. Unasa sing·ataenga. Bian dake sing·atenga, positive ong·ani ja·manora government-ara RAT test-ko ka·na gita order ba niam dongjama ine sing·atenga. Jeba aganchakataniko ong·atna gita man·aigen. Anga aganchakatna. Ia da·o Meghalaya sorkarini gital guidelines gitade sal 10 quarantine ba isolation matchotaha ong·ode, aro ia sal 10-ni gisepo ua bon·kamgipa sal gittamo mamung fever dongjaha ong·ode, mamung rang·si sokgijani dongjaha ong·ode, aro saturation ba be·eno oxygen-ni komiani dongjaha ong·ode, patient-ko test ka·taina nangja ingipako sorkarian guidelines on·jok. Uni gimin da·ode jemangan sal 10 name sadapgija isolation matchotangachim, uarangkode sal 10 ja·mano an·ching cured ine chanemingna test-ko ka·taijajok. Mitela, Dr. Alka. Da·o an·ching Mukti R Marakni sing·ako knaskana. Caesar-na sam ringenggiparangara COVID-19-na tika su·na man·genma, Doctor? Dr. Alka, na·a iako aganchakatode namtaigen. Mitela, Mr. Mukti, nang·ni sing·anina. Hoe beben da·si agananggimin gita seizure ba mekian an·ching matrisa ine agangen mo. Epilepsy ba seizure sagiparang, uamangba comorbidities gnanggipa manderangon ga·aka. Uni gimin uamangba ia vaccine-ko ra·na nangchongmotgipa group-o ga·aka. Uni gimin anga recommend ka·gen, na·simang ia vaccine-ko jerang seizure dongengachim jajrenggija an·tangtangko su·e pachina gita mol·molatenga. Mitela, Dr. Alka. Da·o joljol Sangma Frederick-ni sing·aniko niangskana. Cotton mask ganaiara mamung champengani dongjawama? Bia sing·atenga cotton mask mangmangko ganoba ong·aigen nama? Dr. Victoria. Mamungko gangijakode toja, indako mangba cotton mask mangmang ganade 30% san protection offer ka·enga. 30% ba 30% san nang·na protection-ko on·enga. Aro iako aganon, are we willing to take that risk? An·ching mask kinggni ganemingna an·tangtangko 80 to 90%, maybe aro N95-ko gana ong·ode up to 95% an·tangko protected ong·atna sikenma, ma ua cloth mask-ko ganemingna an·tangtangko risk ong·atgen? So anga na·songna facts-kosan on·enga. Cotton mask-de, kingsa cotton mask nang·na khali 30% protection-kosan on·aigen. Uni gimin kingsa, chinga doctors-rangde iako recommend ka·jawa. What do you say, Dr. Sangma? Hoe, aro uasanba ong·ja, an·ching bang·a changon mask ganengon, cotton-koba ong·china, jekoba ong·china, bang·a changon gingtingni ka·maosa gantok batrongaia. Uni gimin baditana kingking ia protection on·gen. Uni giminsa na·simang cotton-niko mask gangenchimoba, it should be fully covered mo. Nameke cover ka·na nanga, aro man·a dipete, da·ode chinga N95-ko recommend ka·a, ba double mask ganna gitaba man·aigen. Saksan ong·genchimoba, bangbanggipa biaprang ong·ode cotton mask ge·sa mangmangkoba ganna man·naba donga. Indiba crowded place ba mande bang·gipa biaprangode mask ge·gni ganon nambata. Yes. Menal CH Marak indake sing·atskaenga. Angaba mija 29 tarik June-o second dose-ko su·aha. Mamungba ong·ade ong·ja vaccine su·on ba ra·on Chiko bang·e ringode nambata. Uan chi bo·omako ringpabo, kenanide dongja ine bia aganatenga. Very valid, very valid comment. Anga iako gimikkon dakpachina gita mol·molatgen. It's a very valid comment. Bia thank you, Minal CH. Testimony-ko on·atengakon bia dose ge·gniko su·ahana. Thank you, thank you. Dose su·manani ja·mano bo·omako ringahana, dakemna mamung side effects-ba bia man·jana. Mitela nang·ni dake chingna aganatani gimin, aro gipinrangba iako knae encourage ong·gen ine anga ka·donga. Sengsilbert S Boldak indake sing·atchikenga, 18 ong·gipaba COVID vaccine su·na man·aigenok? Man·aigenma ine bia sing·atenga. Bilsi 18 ong·giparangba COVID vaccine-ko su·na gita man·aigenma ine bia sing·atenga. Yes, absolutely. Bilsi 18 ong·gipa vaccine Bang·an su·tokengaha. Gimikan su·engaha, bilsi 18 gapahaode na·a vaccine-ko su·na gita nangtela. Question mingsako miss ka·aha an·ching. Uni ja·mano Henry Gifford B Marak indake sing·atchikenga. What if second dose of COVID-19 is not taken? COVID-19-ni gnigipa second dose-ko ra·jaora mai ong·gen ine bia sing·atchikenga. Dr. Sangma? See, actually, it is highly recommended that you should take the second dose because even if you have taken the first dose, of course you will get the immunity. But if you get the second dose, then it will boost up your immunity and it will give you a more stronger antibody. So I will recommend that you must take your scheduled second dose of vaccine. Question-rang bang·kuenga, indiba chinga ge·gni question-kosan aganchakaignok. Rikseng Gabilgre Momin dake sing·atenga. Tinnitus donggipa patient-rangara mamungba kenani dongjawama ia vaccine-ko ra·ora? Dr. Alka, na·a iako aganchakatna gita man·genma? Tinnitus ba na·chilo. Mr. Rikseng Gabilgre Momin, nang·ni sing·anina mitela. Na·a tinnitus ingipa condition donggenoba, mamungba ong·jawa, na·a vaccine-ko mamung jajrengani gri ra·na man·aigen. Da·o bon·kame an·ching Sahen Chambugongni sing·aniko niangna. Doctor, coronavirus, corona vaccine su·gipa card-chian gari salna, ano, iade irrelevant question ong·ani gimin iako chinga aganchaksoa. Next. Salna, okay, and last question, Marcus CH Marakniko niangna. Madam, anga hemoglobin E 1 donga aro heart weak aro gitoko nao allergy donga. Madam, anga bilongen weak ong·a, angara bijiko su·na man·genma ine sing·atenga. Bia hemoglobin E 1 dongana aro heart-ba weak ong·ana. Aro gitok ning·ao ka·pate allergy-ba ong·engana. Biara vaccine-ko su·na man·a man·jawa ine bia sing·atenga. Marcus CH Marak. Dr. Alka, iako anga nang·na on·atenga. Hemoglobin E donggiparang, heart sagiparang, da·si agananggimin gita comorbidities-ko aktaiarangba. Unigimin ia ma·ang vaccine-ko su·na nangao ga·aka. Indiba da·si Dr. Sangmaba aganangjok allergy acute ong·engode, ba ua somoio nang·ni vaccine su·na chanchimiting somoio ong·enga ong·ode, ka·sapae uko nang·ni allergy namkalaona defer ka·emingna ba postpone ka·emingna, nang·ni allergy namkalao, ua gitokni allergy, ning·ao allergy namkalao ra·na gita man·gen. Maina da·ode vaccine-de gimikchin freely available. Unigimin iako man·rikjawaha, da·al knalo su·rikjaode ingipa ong·ja. Indiba na·a nang·ni acute condition ba da·o saenggipa allergy-ko namatchengemingna nang·ni sepangbatgipa doctor-chi aemingna ua treatment ra·chengemingna nang·ni allergy namangkaljoko ra·na man·gen. Hemoglobin E 1-na aro heart weak ong·gipanade mamung contraindication dongja, mamung jajrenganiba champengani dongja. Na·song ia vaccine-ko jajrenggija ra·na man·aigen. Indiba da·si Dr. Sangmani name talatanggimin gita allergy acute ong·enganode uako na·song namatchengemingna, na·simang nama ja·mano i·angna man·gen. Anything else, Dr. Sangma, you'd like to add? I think that's it. I think that's it. Mitela, Dr. Alka, an·ching bon·kamgipa, da·alni bon·kamgipa sing·aniko aganchakangna. Laxwell M Sangma dake sing·atenga. Skanggipa dose-ni kam ka·aniara baita salrangoni kam ka·na a·bachenga aro baita percent safe and effective? Dr. Sangma, na·a iako aganatna gita man·genma? First dose-ni ja·man baitana ru·utani ja·mano an·chingara ia vaccine-ara an·chingna bilakataniko on·a ine bia sing·atenga. Aro baita percent safe aro effective ong·a ine bia uina sikenga. Oe, ia skanggipa dose-ko na·a su·on, nang·ni antibody develop ka·na within some weeks, at the most 2 weeks a·bachengna gita man·gen. Dakemingna, indiba na·a second dose-ko ra·genchim ong·ode, unode nang·na bang·bata nang·na strong immunity-ko on·na gita man·gen. Baita percent ine sing·enga, skanggipa dose-o Covishield-ode around 60, 70% protection-ko on·na gita man·a. Indiba when you, na·a second dose-ko ra·ode, una nambata protection-ko on·na gita man·gen. Aro about the safety and effectiveness, they are safe and effective. When you go ahead, you can take your vaccine. Mitela, Dr. Sangma, nambe talatanina. Sing·anirang dongkugenchimoba, da·alna donsogimin somaide ianon bon·aha. Na·song maikobarang sing·atna sikkugenchim ong·ode, chinga email address-ko on·atenga, uano sing·atna gita man·gen. Da·alo an·chingna COVID-19 sabisini gimin, aro ia sabisiko tika su·achi champengna man·ani gimin, doctor-rang nambe talatangaha. Anga bebe ra·a ia talatanirangchi, na·simangni dingtang dingtang kenanirang aro jajanirangna aganchakaniko man·aha. Da·alo chanchirimani gita an·ching gimikan tika su·genchimode aro COVID sabisina donsogimin niam jekai mask-ko name gingting, ku·sik aro ku·topeko gipe gangenchimode, aro jakrangko sabonchi name jaksu jringgenchimode, aro saksa sakgipinoni chel·tanggrike donggenchimode, skango an·ching jekai jajrenga gri janggi tangbaengachim, uandake da·oba skulrango, kam ka·ani biaprango aro noktango manianirango jinma bakrimtaina gita man·gen. Ia pandemic ba sajinma basako matchotgen an·ching darangba aganna gita man·ja. Indiba ia sabisina tika ra·na ru·ute sengode ia sabisi batgrikgrikangkugen aro ia virus ba jo·ong dingtang rokom ong·e nakatgrikgrikgen. Jekai da·o an·ching gital rokomrangko nikna gita man·enga. Uni gimin an·ching sakantian COVID-19 ba coronavirus-ko champengna donsogimin niam ritirangko ja·rikna aro bang·e somaiko ra·damgija tika su·na cholko ra·na. Iakosan anga nisoenggipa sakantina aganatna sika, na·simangni bakko ra·anina mitela. We have come to the end of this program. I thank the panel of doctors for enlightening us and answering to our doubts and confusion. And I also thank the audience for their active participation. Everybody is eager to get back to normalcy, either at work, at school, family gatherings, going to social events. And we have learned from today's discussion that the only plausible and long-term solution to the coronavirus is vaccination. We do not know when this pandemic is going to end, but waiting too long to get the vaccine will cause the virus to spread and also give it a chance to mutate and cause many variants like what we are facing now. So take charge of your health by taking the vaccine and continue to follow COVID appropriate behaviors, which consists of three W's: wear mask properly, covering your nose, mouth, and chin. Wash or sanitize your hands regularly and watch your distance and keep at least 6 feet from each other. I thank all the viewers for their participation. Good night to everybody. Thank you. Stay safe and stay healthy. Sakantikon mitela aro walnam. Janggini rama nang·ijakon, namgija sabisiko chelchaknaba nang·ijakon. Jaksujringe mask-ko gane rongtalantale, jinmao rogijan tangko dingtang simsake. Ong·gija koborrangko knajana, tikako su·e hai warachakna. Corona jatba sija, kangal cha·a siata, donga somoi cheani, damsan ja·ku de·achi kenagri knalna, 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 kenagri knalna, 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 knalna for better tomorrow, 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 tomorrow for better tomorrow, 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 kumonge talatpo, talatpo, talatpo. Talatbo, talatbo, bon·atbo. National Health Mission, Government of Meghalaya.